Hello, rimchaksoa dingtangmancha ia gitalgipa video-na. Da·alo anga dingtangmancha ia pencil-oniko mai dake soldering iron ba soldering rod dake tarina gita nangachim, iani gimin na·simangna proof baksa mesokataniko dakatna gita sikenga. Uni gimin na·simang angni video-na gitalgipa changna ong·e re·bagiparang ong·genchim ong·ode, angni video-ko subscribe ka·e chakatpachina aro namnika ong·ode share ka·e, like ka·e mesokatpachina na·simang sakantikon mol·molatenga. Hai an·ching joljol da·alo mai mairangko nangachim iani gimin an·ching skiani biangko niangskana. Da·alo mesokatgen skanggipa pencil. Ia pencil, skulo jakkalgipa pencil, iako nanggen. Gnigipao ia mobile charging. Mobile charging-ko nanggen. Aro dingtangmancha ia nosto ong·gimin ba ratonggimin cable. Ia charging-ni cable ong·a. Mobile charging. Ia mobile charging mo. Iako jakkalgen. Aro ia ratonggimin cable. Aro unbaksana iako nanggen. Iade an·chingni BBSYL-ni ianibo, iako an·ching jakkale da·o tarianiko dakangskagen, an·chingna proof baksa mesokatgen. Hai an·ching joljol video-ko niangskana. Skanggipao ia pencil. Pencil-ko attiming name dake repjoke ra·bo, ba chakkurangchiba mo. Uko name dake skanggipa repjoke ra·chengbo. Pencil-ko name dake repjokatenga mo. Name dake repjoke ra·bo. Ka·sine name repjokna gita nanga, ong·jaode be·gakaia mo. Repjokna gita nanga. Matchotaiaha da·ode repjok man·jok. Da·ode blade-ming name dake uko rasike ra·na gita nanggen. Uno ma·pakgiparangko mo name dake rasike ra·chengna gita nanggen. Uko name dake ratrok man·ani ja·mano uko on·titi ka·na gita ratna gita nanggen, ratjoke ra·na gita nanggen. Ong·jaode ka·na mangrakjok mo, name dake ka·na mangrakjok, uni gimin bang·gija repjoke ra·na gita nanga. Machiba ratjokatenga on·tisa. Ong·aiaha da·ode. Da·ode ia BBSYL. BBSYL-ko aksike ra·chengna gita nanggen. Dingsa dingsa dakenba. Amo, da·ode, sing·anjok. Ebar dingsa dake. Da·ode name dake uno kae ra·genok mo. Name dake weninba kana gita nanggen. Name dake rakpale wena gita nanggen. Ong·aha, kosakchibakde, da·o ka·machibak dingsa aro ka·taina gita nanggen. Dinggni kamna gita nanggen. Minus aro plus-na. Name dake ukoba kae ra·bo rake. Tight ong·e kabo mo. Ong·jok, dinggnian kamanjok da·ode. Uko name dake tarie ra·bo, kamanaiaha. Kamanjok, da·ode. Kamanjok, da·ode uko kildingming name dake weni ra·na gita nanggen. Sellotape-rang dongode sellotape-rangchi wena gita man·aia, indiba angade kildingming wenatenga. Degiming name dake uko envene ra·bo. Ong·jaode rokrakjana gita mo. Ong·jok, da·ode name dake wenjok, clean. Da·ode cable mo, ia cable-ko jakkalgen. Ian charging cable ong·a. Ratonggimin charging cable. Ratonggimin charging cable-ko jakkalbo. Mobile charging-ni cable-ko baksachi minus, baksachi plus dakenba name dake uko weninba kae ra·chengbo. Name dake kabo uko. Minus plus. Baksachi baksachi dake kabo mo. Ong·aha da·ode. Mobile charging-de ge·bri dake donga, indiba ge·gnikode kana gita nangjawa. Ia ge·gnikosan kaibo mo, ia ge·gnikode kaja. Adita donga. Da·ode ukoba name dake kildingchi weni ra·chengna gita nanggen. Rokrakjana gita mo, rokrakjana gita. Weni ra·bo ukoba name. Bas, ong·aijok da·ode. Ong·aijok. Da·ode mairokom an·ching niangskagen, mobile charging. Uno da·ode an·ching uko tekatgen. Mairokom ong·gen tekenina. Uko ding·atna gita minute-sarangni gita dona nanga. Ong·jaode ding·jawa mo, heat ong·jawa. Uko minute-sarang bang·e dona gita nangja, minute-sarangni gita donaibo. Uno ding·aia mo. Minute-sarangni gita an·ching dongen. Minute-sarang donchenggen. Dikdiksade ding·atchengna gita nangaia, uni gimin minute-sarangni gita dona gita nanga. Bang·e rute dona gita nangja, minute-sarang gita dona nangaia. Ong·aha mo, da·ode minute-sarangni gita ong·jok. Test ka·e niskana mairokom mo, name nibo. Wal·kode ong·a, ong·katplengaha, mairokom ong·gen. Ong·aiaha mo. Ibo. Ibo na·simana fuse box-o mesokatenga nibo. Ibo ong·aiaha mo. Ibo. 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 Ibo ong·aijok. Ibo mo. Na·simang bajalniko soldering rod-rangko ra·na gita man·jagenchim ong·omangba, uko jakkalna gita man·aigen. Nike tarie mo. Altu pitangaia, nibo. Ka·su pili jrongaia, nibo. Nike jakkalna gita man·aia mo. Altu pitangaia. Iasan video-de, chakchikgija sakantikon ianina dingtangmancha mitela.